Құрметті достар, құрметті отандастар, баршаңызды алдағы келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жылда, жаңа жылдың әр күні жақсы хабарларға, жағымды жаңалықтарға, күтпеген қызықтарға, қуаныш сыйлайтын сәттерге толы болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақ елі мәңгілік ел, мәңгі жасасын. Тағы да жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын.